Młyn, słychita, co wam myśli, to jak was drzyta na ta łebkłytka? Na łebkłytka tych książki. Jormark w Błeżeszkach. Łeć mi to wam agydy, łeć mi ta książka. To by mógł być tytuł dla rozmaitych rzeczy. To by mógł być tytuł dla książki dla dzieci, dla jakiegoś jednego opowiadania dla dzieci, dla pojedynczego opowiadania, dla jakiejś historycznej lecunci z regionalnej historii, albo dla zbierku opowiadaniów, czym ta książka poprawdza je. Tu mamy questów w Błażeszkach. No fejn taci questu, no ciekawi, wioldzi, fejn, drzewiany, elegancki, belno-lightowe, jeszcze pewno amerykańskie, ale co, ale równak ta książka nie jest quest cele, to nie żadny nie wiem, opowiadani, rzeczy, jakiejś konkretnej parafie, czy coś. Po prostu tak sodele ten wedding. Całe tło, no serio, jest blune na tle nieba. Tu jest to pisemko, autorze. I to też tak bidno jest zrobione. Cała ta książka tak bidno wezdziła. Nawet stała wedony w 2003 roku w Gduńsku przez Kaszepski Instytut. No i ona nie zachęciło, no serio, nie zachęciło jak sa na nie zdrzy. Ale Bene zakryje coś, co je prywatno mam za jeden z najlepszych płepisów Kaszepści prozę. Serio. Łecin ta książka je. Jakie powiem fabuła tej książki, to też nie bardzo zachęcać, bo łecin to je w realiach dawnej Kaszepści wse i o tym, że chłopom sawizały jaczy zbrudci. Oni coś tam próbowali z tyma brudkama zleść z czasa były z tego zdęci. No, nie więcej tak by szło tak w jednym zdaniem podrechływać całą tą książkę. Ale to jest dobrze napisane. Liczę, to jest dobrze napisane. No, po pierwsze to chyba muszę rzec tak. To nie jest jakiś literatura, która nawet celowała w jakiś wysoki ton, nie? To jest bardziej coś na takiej popularnej literaturze, gdzie nie ma tu jakiejś głębokiej psychologii tych herojów, nie ma jakiejś tam, nie wiem, łeni ryci. Jak sobie prosto przemierzeć, czy do no, takich innych wielkich dzieł w Kaszepści literatury, jak Rzecej przygład Remusa, jak Tworz Smantka, jak nie wiem, proza Stanisława Janci, nie? To wszystko to jest tak pomyślone na tacy drądzi teamy, na tacy drądzi rzeczy do przemyśleni, ale tyłem mamy prosto no, tacy dość taką lekką lekturę, która może pobrydze czytać która może czytać normalno do przyjemności. Na szunę je czytinca nie zabiera mu za wiele czasu, ani go też nie próbuje manić jakimś tam bardzo apartnym, zapezglonym styla. Wedle mnie tu ta fabuła i zamkło z tych opowiadaniów jest poprowadzony po pierwsze filmowe, że te sceny tak przemikają jedna za drugą, ale one są dość malowne i człowiek jak to czyta, to po pierwsze widzi te rozmaite sceny. Postacje też jakoś no, są przemyślone i one sobie wypowiadają na taki teren. No nie zabiera prawie czytelnicowi za wiele czasu, ale rozumie go zaangażować i skusać do tego, żeby spojrzeć na jej postępną stronę. Często są gidy, że dobrze jak książka jest napisane letkłe. Ale no, że w Kaszepskim letci może oznaczać coś innego, ale to jest na szczęście tako książka, która jest napisane letkłe, ale autor benumni letci nie je, a letci sa nie wiadomo z tych książki. Bo tu nie jest coś takiego, co czasem w tej kaszepskiej literaturze, tej bardziej humorystycznej, tej prawie lżejszej, często się pojawia, że wszystko musi być płedony, płed absurd, płed smich. To nie wiem, czy to jest wszystko my upływani po panu Czorlińszczym, albo po innych tego typu tekstach, albo nie wiem, po tym, jak Kolumbuszów Kresztów ta Ameryka wykrył, innych szlachetnych, no takich, no po prostu przesmiwczych. Tu nie jest przesmiwczy. Tu jest jakie gedony o jakichś emocjach, o jakichś czecach chłopa do białci,
albo białci do chłopa, albo jakichś spoleznowych iwrach, to nie jest pokazane, że to jest wszystko do smichu, nie? Bo to ma jakby taką formę, że to są takie opowiadania ledzy, które to przeżele i oni opowiadają z piersi persony, co tam się zajało. Ale oni to tak opowiadają, że nawet jak kogoś nie zaimo, co tam zastało, gdzie jest tam kłel Błeżeszków i jak to tam było na dawnej wse, jak to tam jeden do dredzi podchodził, jak tam ze sobą przestywali. Nawet jak kogoś to nie obchodzi, to jest na tyle dobrze napisane, że tego się chce wysłuchać. Tak jak, nie wiem, jakby nalez jakiegoś co tam trumbi. Nawet jakby nalez jakiegoś nie wiem, storygłe chłopach, który bardzo opowiadał o swoim dziecku, który bardzo opowiadał o jakichś tam wspominkach, no bo tak naprawdę to wszystko ma forma takich wspominków. Tak samo ta miłość, ona jest opowiedziana tak po męsku i nie ma tu czegoś takiego, jak czasem w niektórych książkach jest, że tam cały starny poświęcony na wywidniwanie w secieca, jak ci to w seciecy było głęboci, jak baro na tego człowieka. Tu ta miłość chłopa do białków, no i też białków do chłopów jest pokazane jak zjawiście chternocetinc rozmieje. Chternocetinc może sa doznać ich wersji, czy sam książki mu przeczytany, łanwiłe co chodzi i nie trzeba mu zabierać za wiele czasu tym małe pisemkama. To nie jest coś takiego, że no to nie jest taka lektura do długiego doznawania, do rozkoszowania, za tym styla. To jest tak krótko napisane, to jest prosto jak film. Jo. I co tyś bym chciał podstrychnąć, cole mało, z dnia, kaszepska literatura tak wezrzy, że ona ma bardzo słabą redakcję. Że tam nie ma roboty nad tym teksta. A nad tym teksta jest bardzo dobry robota. No muszę wrażenie, że czasem niektóre akapity nawet stałe specjalno przed tym kunta przezdrzony, żeby tam przeszwić ta słowizna. Czasem niektóre opowiadania stały tak zbalansowane, że tam na wszystko ma taką śmaka. I to pytanie, czy to są redakcje samego autora, czy może Eugeniusza Gołąbka, który był w tej książce redaktora, który napisał posłowi i w tym posłowim też się przyznał już do baro wielkich zinaków w łebie tego tekstu. Nie wiem, ale w każdym razu końcowy efekt jest bardzo dobry. To jest książka, która jest bardzo dobrze projektowana i nad tym teksta bardzo wiele było osadzone i czego takiego z dnia w tej kaszepści literaturze nie ma. No i te wszystkie znanci bieżące do grepy, to jak to jest dobrze napisane, jak to jest dobrze przeredagowane. Mam wrażenie, że ta książka by mogła robić za przemiar. Za przemiar dla całej kaszepści literatury, która nazywa się popularną, albo zgrywy do tego, żeby być popularną. Mnie bardzo to dziełuje, że ta książka nie stała jakoś szerzej rozkościeżona, że nie było nigdy do dreków, no bo tak po prawdzie no jak lebun zdewysała na dość smutno tematyczno, może nie dość jakoś głęboko psychologiczno albo inak, to równak czemu ta książka jest sadzeuja? Czemu ta książka jest sadzeuja, że z dnia ona nie jest czymś, co nie wiem, co bym szło tak po pewnie budować jak pierwszą taką dozdrzeniałą lekturę dla czytających po kaszepsku, no bo z dnia, jak to z sauć kaszepścigo, to taką pierwszą lekturę, jaką samu zabydeje, cię ma jakąś taką rowizna, żeby czytać książki, no rzec i przykład Remusa, no je wiedzieć, ale to nie jest chyba tak full richtig, że taką narodną epopeja, w której jest bardzo wiele dziwnych rzeczy i która może tak i tematyczno, i tak stylistyczno przegałuszeć z tego czytińca i go tak pewna zniechęcać, że to jemu sa wcisko jak taci spłedli, nie? To jest spłedli dla kaszepści literatury, ale może to bardziej będą rozmielejać z badirowie tej literatury. Ażby tak sygnąć i co tak coś przeczytać, to może do tego Remus nie jest tak do razu do przeczytania. Jak nie wiem, we strzydnych szkołach, jak kaszepści uczą, no to na matura
no dalej tyma przednima tekstama, a ci każdy musi znać, no to je Remus i Łepanu Czorlińskim. To są tacy spłedlowi teksty, a tak poprawdze dali, to tam kto co przeczyta, to sobie wezweski. To by miała być lektura. Wedle mnie to by miała być lektura, bo to jest taki przemiar, tak dobrze napisany książki i tak dobrze przeredagowany, że to by szło robić za przemiar dla dźwiękowych pisarzów, którzy nie mają takich ambicji, żeby napisać z dredziego Remusa, dredziego jakąś epopeja. Płeprawdze. To by mogło robić za taki wegwizer, jakim wegwizera jest rzecy i przykład Remusa. Bo ja mam wrażenie, że dziś ta kaszebska literatura jako powstawa, to wcale mała nie jest pomyślona na czetińców. Ona jest pomyślona na innych pisarzów, na innych usyców, też na badyrów literatury, badyrów języka, na dzejarzów, którzy wszystko co kaszebści łykną, tak są prosto w kaszebiznie zakłychuni i tak są tym kaszebstwem spiti, że prosto wszystkie będą się imać i nie będą za wielkie selekcje robile. Nawet jak im to nie uwidzi, to będą wspierać, no będą trzeba wspierać usyców, autorów, czasem to tyś, jeżeli ktoś jest takim richtig rodnym kaszemu, to tyś je wspiercy, co le mało głosny rodzazny. Ale ta książka to jest coś innego, nie? Ta książka jest welny smantka. Ta książka jest welny smantka, jakim ta cała kaszebska literatura żyje i która przez ta całą kaszebską literaturę przenika i prosto. No i wiesz, z tym smantka trzeba bytkować i o tym smantku trzeba gadać, ale czasem to prosto sprawia ci wrażenie, że ta literatura to ci łebrzysz we fulowiwani, jak ci grandze, jak została nałożony przez uszły pokolenia, które temu smantkowi pozwalały rządzać i nie ma czego takiego, że no z kaszebizny tyś coś człowiek może mieć i prosto przez ta kaszebizna poznawać taką książkę, którą może przeczytać prosto dla przyjemności, dlatego żeby tak przestawać z takim dobrym tekstem. Ktoś może przeczytać Jormark w Błerzeszkach dlatego, żeby poznać jakąś, nie wiem, dawną jawerno, taka się przeciwse. Ktoś może ja dobrze znać, ale bardzo to czytał dla takiego jak Quemfuertu, czytanie czegoś, co dobrze znaje. Ale to będę ja przeczytać dla tego stylu i dla tej redakcji, bo to jest po prostu książka, jaką jest dobrze weduny. Może nie wiem, może to nie jest weszyńska szepści literaturę, ale to jest krótko weszyńca najlepszych kaszepskich książków. Jeźle by pominąc to, jak to jest weduny. Wedle mnie to zasługiwało na postępne wydania, na dodreci. Bardzo wiele tego by mogło powstawać i to by szło zrobić z tego książka, która by, nie wiem, no, była jedną z częstych dodrekowiwunych w kaszebiznie, no ale z tyma dodrekama to nawet z bardziej popularnymi książkami wśród badyrów czasem je ciężkie. Bardzo no bydeja, Jormark w Błerzeszkach, Bolesława Jażdżewskiego, który tyś napisał wspomnienia kaszebścigłe Gbura, jeden z tych partów tyś miał bardzo wiele kaszebizny.